Omubasomu ya omwancho morigerea bwitaseni kya Ndizi TV nani ngukwarigania asemesa ya mang'ana ya Chinsa Isano na Ibere chabono basongo kwarigania twemanye ayara atikire aseri tukoriarera goika omubaso yega eritaria ne Dorcas Kemuma nani gotogo chikobwatira nere Joshua Auta oyo okayamanya asenchira yibimanyererio naboigo Abigail Nyanchama niga kwene kinga chibicho amo na mariogi agoikere asenchira yoboikirano gendra gotubwatia sensemo yo mtandao sensemo ya Facebook na Ndizi TV News Digital naboiga sensemo ya YouTube Ndizi TV News. Abarukiwa emyeyemo nemirongo ibiri kuruha ase skuru ya sekondari ya Mabuko eyo gotoka ase bunge ya Nyaribari Masaba imeye county ya Kisii imambi ya lero nigo baikiwa ase nyagitari ya Keroka sub county naboigo ase nyagitari ya Ichuni mission amone nyagitari ya Gucha ase maiga ya barukiwa bo kororekana gotwara ase omochando obwenda naboigo ase okuminyoka kolingana na Dr. Evans Omonda oyore oyomo ase wizara yobachenwa sensemo ya Nyaribari nigatebrebuna asigati yabana abaroki wabo emye yamone mirongo ibiri baikiwa ase nyagitari eyo nigo banyoriro bogwenya naboigo nigo bale ase ensemo engiya kolende nonya nabo kiringa kyabayireta abaroki wabo kotwara omochando yo bwendwari eyo tiramanyikana goika bonoiga. Dr. Monda Evans, omunyagitari otenete sub-county Nyaribari Masaba, nando omunyagitari omonena ase enyagitari ya Gesusu sub-county referral hospital. Lero mambi ntwakerwa esimi twatebinga eshunjarenga ase one of the school tene ase in my territory ere Nyaribari Masaba ekuruko Mabuko secondary school asa abana bete bakuriye ndagera nande baganza ko develop twara eshida yoko minyoka na koromwenda ntwa ikororo twanyora abanafunzi abandi bairu chinyagitari mbari abandi bairu na Ichuni bairu Gucha abandi bairu Gesusu ase babere bakonyora amariogo ande babere banke bakwire na back turatebo niga bana aparisco bara almost less than 20 and at the moment twara ene casualty go sonde naro sirire abana bonse they are stable and bera nira se school but ya seigo nkubwatitore ngande chisambu cyabere chikonu ense ya Kenya nigo yabwatanira mone Chinsa chinde eryogo chengera lituko liendagera ase ense engima ase county ya Nyamira yabwatana gose yaswa amona bago chengera litukeryo ase barau no mowaziri wansemo yendermero oyo manyekene buna Aris Manoti ase abona enekiria buna nigara chigo segeta abalemi kwenekinga nkolenta bare chindagera chinyinga se chichiro naboigo nigatebamna nigara chikwe kinga chindagera chindonge ngo bachire chikuribwa nabo gebimeri biri birachigosira chindagere cyo. Alice Manoti waziri bw'obolemi obotugi n'oborubi Nyamira County lero ndega igatombe kumuwakilisha omugabano ito His Excellency Amos Nyaribo ase litukuli nene lyogochengera endagera ensengima litukeli botambe nigo liko chengerwa tukubuna lero tarehe 16 mutienyo 10 ensengima litengire na Food and Agricultural Organization egere ense ya ikaranza ya lengera ligose mbuyegendererete asokwe weikirania nendagira igona intubuna Nyamira County ntwa bangete amona abande partners ase agriculture litukeli gatulishereke igatombe tukalibanga muna litukulia masomo gochia sabalemi baito egere endagira toimokerelio ko rosi endagira ase mechi yaito ekiagera yansire korolekana buna endagira yansire ko Chinse gokea ase Nyamira nonye tukageire ng'antu ase ngenje mburegotu ngaigo ntubwate endagira kirengaki ya rolekanire muna endagira teisaini abantu baito bakoli igorero amasomo naraitwa bwate kire gento buna togokora ase omogondo chinyeni
na ebimeri yao netugo kubaegeria chinchera chingiya cio kubirenda egere endagira imokerere iguru igo ainara masomo twabwate rero tukaligania bali bande na barabo bagosoma iguru y'oburemi private sector na abandi be serikali tubwaterane gukwana linganeli likoro kwendagira ethimu yeli tukulia rero nigo yarenge amache na robogima amache nendagira tito tigonde magega food water is life, water is food, leave no one behind. Abakori emirimo be county ya Busia nigo bagosereire bono gochigo chaka omogiro w'emirimo yabo ochakira rituko ryankyo aya maiga kiombe kyo korora botibuna nigo obarachi gochaka omogiro bo abo ankyo kolengana n'abakori emirimo abo nigo batebuna county ya Busia nigo bono etaraikirania amagani abo abo n'ababete bakwigwana kolengana no moriki we kiombe ky'abanyagitari kya KMPDU obwansemejo de charo nigate rubna nigo barachikogendera no mogirobo asikeringa serikali yugo somo gavana we county yo ya Busia Paul Tuma tareikirani magani yabo nabo igo anene asensemeri yechinyagitari echo kitabwati ebintu byo bwenya abisaine nigo bono baganire serikali yo wikirania amagani yabo eri bagenderere nemeremo yabo. That the levels of healthcare that we are seeing being offered in our counties are poor. The doctors, the nurses, and the clinical officers, the healthcare workers are ready. We are trained, but we are expressing our frustrations that we are not getting our salaries on time. We are not getting our promotions on time. And that is frustrating us and demoralizing us. The whole health system, delivery system, imekuwa na changamoto. Vifaa, hospitali zetu hazina vifaa za kutosha, hatuna wahudumu wa kutosha, au wahudumu pia vile ilikuwa imekaa, wengi walikuwa wamekaa hawajapata ile promotions ambazo walikuwa wanahitaji, ile mambo ya training programs ambazo pia walikuwa wanahitaji. For us as a union, we have committed ourselves that by 17th of October we'll proceed with our industrial action without further notice, because the county government has resorted to go into slumber and ignore the welfare of our members. Ekiombe ekiya asense moyo buremi kya ADC nigo bono kyabekire miroberi oboikiranu iri kwana kinga ingotanga bare enchara aiga Kenya kolengana ne kiombe kyo ni gatebuna kolengana matuka maiga nigo enchara yabirige kwanikiwa asense ya Kenya kolende nigo barachiko bwaterana amo nebyumbe binde iri kobeke miroberi oboikirana enchara yonsi ingwerere Kenya ase ogokora oburemi ase chinsemo ao kokwana nabariki nigo bateba nigo bagenderete kubwatana n'abantu bande ose nebyombe binde erikwane kinga chinsemo chiria cyagala na koraru endagira ngo sokere asenchera enyinge nabo igo ngo bekabale emeroberio yo gotanga ogosira echindagira nabo igo ase endemero eyo egotoka sensemo ya Kilifi ngobeka bare emeroberio nako yo kwenana ebintu biribigani eryo kwene kingari gesa ngokinabire ase ensemeyo nigo barenge ego yakwanayo chinga kibatarira endemero eyo egoto yagalana koraro eyo egotoka ase county ya Kilifi imensemo ya River Tana nigo bono bago chiko bwatrana abantu bonsi na kweneki kusena abantu bali bakubwatana n'abantu bonsi anene abali ababwatani bansemo yoboremi edikweneki ngachindagira ngosoka chire ase chinchira chindonge. Guide and guide in a way that you understand the issues on the ground, and that's what we are doing. When we go back, we'll be much more wiser. We will be doing a verification process and move towards or move closer to what our president has guided with regard to food security and also working smart. Seeing a situation where we are going to have several partners to partner basically for food production, so that food and nutrition in this country is secured. And we can do that through our farms in ADC. Potential, yes. They have not been finalized, but there are potential partners who have brought their applications.
Ritukuria rero komite iri yabe na sebunge ye Senate nigo yaikase umucho mavueni asebono batarira asikanisa yo morandia Ezekiel Dero asebo igo bagendrete nobotuki igoro yo kubwatana no morandia yo boigo kageire nobo obikora byo boiti aseri nani area shakawara nigo boigo batebire buna gose nigo aya nigachire maiga yo morandia yo Zakeri kubaboria abanyakomite abo ka asense meyo elio asebagendrete na oboringorie bwabo nigo boigo abaganirie kurigereria amanganonsi ase oboikiranu aseboigo batarire ase ekanise yo erikwaneki ayare morandi oyo abetega kobatebya aya nigachire maiga yo morandi oyo kwaboria abaike asense meyo elio baerolere nigo boigo komite yo erachikwiranira ebikaro byabo abo ari tuko oriankyo chinga kicho nigaba mate abamu abo bari ababete bagosiria amagimabo asense meyo yashakahora bono baboriria serikali kubwatoka emiribere yaba abamu abo eryo bachiko baenia asengencho nerigo baganyire asegekegetambe nabono batebemna nigo serikali yarekanire etarigo ikirania abuna yabatebetie nigo bono baganire serikali kubwatoka eryo chiko tukuta abamwabo. Tutapewa milia ya watu wetu au wameshazika, na kama wamezika basi si watuambie tuwe tunatoa hiyo kwa roho, maana roho bado zimejaa uchungu. Upande wa nini wa TNA tuko na madaktari ndugu wamesoma. Hii kitu si kitu ya kukaa, ingekuwa imekaa kwa muda mrefu. Wangekuwa wamemaliza tayari TNA, wangekuwa wamepeana watu mili wamezika. Justice imeanza kuwa delayed na tunashauku kuwa justice itakuwa served to the victims members ambao serikali nigo yabekiro mu byobugo cyago simeka emete kwetani chimilioni sana nemo ase county ya Migori goika omwako gocha bwechiribu merongebere nanye nigo bono motenyo omwako gocha motenyo sta chiribu meronge michiribu ibere meronge ebere nanye nigo bono bateruna nigebyo mbebiri bitenete ensemo yechisemi birachiko bwatira namo neseka serikali elikwane kinga chiskuru chonsi ngosimeka achira emete nigo bona baraki wabarachi kubetereriwa keromoreki wagosimeka emetene nase aboroki barachi gosimeka emete ikomekera omoroki wa enseni gobo rero ntigo bagendete asense meri ya Migori abwase barachi kutarira amo nechi county chinde. We also came up with a target that every child will plant 4 trees. Every teacher will plant 10 trees. And every officer plants 30 trees. So as you can see, today with a population of over 3,500, we are achieving not less than 7,000 trees that will be planted. We are using change agents, and the biggest change agent is the school because of the population and also because of the generational impact. But we are also working with communities because when, for example, St. Albert's has reached its capacity of trees, St. Albert's will have to move to the neighboring community and plant the trees in that community. Agriculture takes much more of geography, and we teach these girls how to be important in life. However, the most area that I beg and beseech the entire nation is about implementation and sustainability, because starting is one point and growing it is another area. Omancho morigeria igana nkubutorera mangana maye asenchera ayo benge kendera kubwatia egetaseni kya Ndizi TV elio bwemanye amange nabo igo gosanga amange agotonyora sense mail yo mutandao mu Facebook na Ndizi TV News Digital na sense mail ya YouTube gotonyora na Ndizi TV News edetaria ne Dorcas Kemuma ani goto abwatana nere abiganya nchama oyo ene kinga amalio gine chibicha agoikire asenchera endonge nabo igo Joshua Auta kinga nkunyamanyola asenchera egebimanyiriro twara obotegereri obuja Ndizi TV obwansu obwo mu Gusii.